Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh, zorqv yie taux zuqc mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi, mingh zoux leiz-baaix, jangx cuotv jauv daaih. Mv douc nyungc ziu ziu wuov, mingh taux huaav douc mangc gaax haaix nor mienh muoz doic. Mv dauh norm lungh nor gorngv zuqc. Aengx naaiv njang daaih taux huaav hmuangx yaac maaih nyei, huaav hmuangx daaih taux bung njang yaac maaih oc. Mv baac ih zanc norm ziouc naaiv, haaix naaiv, njang, mingh zoux leiz-baaix Meiv Guoqv nyei mienh. Ih hnoi hlo-hlo faix-faix yiem Meiv Guoqv, fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo ganh mienh laac. Janx yaac mingh mbuo mienh naaiv dauh baav hnangv. Caux jienv Janx mingh fu-sux Tin-Hungh. Leiz-baaix cietv, yietc zungv wuov Giduc mienh zuqc mingh fu-sux Tin-Hungh, mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx, mingh zipv Ziouv nyei baengh orn. Ih hnoi naaiv yietc norm leiz-baaix caux ih hnoi mbuo duqv daaih gapv jienv buangh doic, aengx duqv ceng Tin-Hungh, mienh muoz doic. Naaiv mv baac maaih ninh leiz nyei. Mv douc cuotv nyutc ziux jienv m'zing loh, mienh muoz doic. Yie gorngv njang mv hmuangx. Naaiv mingh aqv. Daaih gaax zunh zaqc guanh mienh muoz doic naaiv, ziangh guanh naaiv. Jiex domh jouh, ga'ndiev naaiv zoux ndeic aqv naaiv. Diuh jouh naaiv zoux lingh aqv, ga'ndiev naaiv. Zanc bung wuov yiem nzoih niaa. Haaix zanc zuangx biauv oc. 6 hlaax, 5 hlaax. Nyungc nor ganh biauv oc. Longc 7 hlaax naaiv. Longc 7 hlaax daaih liuz, longc 7 hlaax daaih liuz, longc cingx daaih fuqv, fuqv ndau wuov, fuqv ndie, fuqv gaeng, longc cingx daaih, daaih fuqv. Zoux ndeic naaic zoux cuotv deix ga'nyiec mv nitv mienh. Ninh mbuo haih ndaix cingx daaih, mv maaih dongh finx ndiouh nitv fatv haaix. Kuh ndaix cingx daaih zoux gong, zuangx mbiauh caux zuangx wuov ga'maeqc, seix gaax mangc jomc m'zing nyei. Hepc naaiv ninh mv zuangx lorqc, mv zic duqv ninh mbuo fuqv wuov. Taux naaiv lorqc, nyunc aengv jienv m'zing loh mienh muoz. Seix mangc gaax, mba'hnoi cuotv huaav daaih loh. Nyutc ziux jienv, nyutc ziux jienv ba'zorng nzunc. Naaiv nyutc yaac mv zeiz gorngv za'gengh taux yuoqv nyutc lorqc mienh muoz doic. Gorngv nyutc mau nor, gorngv ih hnoi aqv, hungh huaav njang, daaih taux hungh huaav yaac njang aqv. Daauh, daauh nzunc. Mba'hnoi wuov deix naaiv zeiz loh. Hungh huaav njang, daaih taux ndau hmuangx, ndau hmuangx nzunc taux huaav njang yaac maaih. Ih zanc aqv, cuotv nyutc deix baav hnangv, mv gaengh yuoqv. Ih hnoi mingh jiex i hlaax buo hlaax naaiv se ga'maaih, maaih nziaaux laangh naaiv. Siaaux, norm cie dinh nziaaux laangh mv zeiz, mv dinh. Nziaaux laangh aqv, mbuo dinh mv zeiz oc. O, tong nyei oc, se litv nyei mv zeiz, mbiev nyei oc. Maaih nziaaux laangh caux ih hnoi naaiv norm dorngx, norm naaiv deic-bung yuoqv naaiv aqc duqv yiem nyei mienh muoz-doic. Yuoqv haic. Cuotv domh jauv nyei, bieqc jauv-dorn, mv go mbu'ziex taux leiz-baaix oc mienh muoz-doic. Douc siqv camv daaih mingh haaix aqc. Mingh dangh hnangv douc siqv nyei, dangh douc siqv nyei muoz-doic. Mingh mv cuotv lamh hnangv naaiv. Daaih leiz-baaix naaiv mv baac maaih yietc norm ziangh hoc, zorqv jienv norm ziangh hoc mingh. Mv maaih nzunc nyaah sim ndau gorngv. Ninh janx nyei wuov, fapv jienv nyaah. Aa, yiem mienh muoz-doic naaiv, cuotv nyutc daaih loh, nyutc ziuc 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 jienv mba'nziu. Gorngv taux loh naaiv. Mv maaih taux lauh lorqc, taux yie mbuo leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh jiem nzorngh nzorngh. Mv maaih lauh loh, mienh muoz-doic. Maiv caa go loh. Taux yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Mv zeiz dongh diuh aqv. Zieqc zaeqv, zaeqv jienv loh. Taux daaih loh, mienh muoz-doic, taux leiz-baaix daaih loh. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv loh, laengz zingh mbuo guangc cungx mangc. Mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dinh norm clip oc mienh muoz-doic.